Kumbaga, rabi tayo amin, kakailian. Uh, Gaputan na ibuwasan dati base ni Judge Costales. Dati magbase ni Apong Abiti Rabanan tayo. Hindi tayo malagi po no kaanong pinalakay tayo dito daniw. Ay, dati nga base. Bayat nga lukluktan tayo dito base ni Apong Abe. Dati. Base. Kada ito suot tayo tagad dati search di Gumil Convention di Gumil Pilipinas Convention di 2016 ana ang sa jay apayaw ramanan tayo dati base ni Apong Abe sa idilig tayo iti base ni Judge Costales. Nalamuyot mate nata medyo namamnaw laang di base tinagilyan mano nga tawan nito so ti dagiti man naniw ngayon tayo basahin ita ket da gitag kapsat tabin da po Lorenzo Garcia Tabin ken Herman Garcia Tabin. Taksang gasat laing nga po ta nabayagak nga nagsuksukisok kadagiti libro tayo dita san tayo masapulan dayay libro tayo at alibagok nga yan ti dandanyo ni Apo Herman. So awan ti danyo nang babasa tayo dati lang danyo ni Apo Lorenzo Tabin. Bali at kapsat na gitoy da Apo Lorenzo ken Apo Herman ado ti sinurat ni Apo Loring ta malaksid ti danyo nagsusurat iti darway sarita ken nobela kastamat iti salaysay at adda nga dagiti tema nga trinatar dagiti nga agkabagis ket may papan iti panakig particular ken Apo Lorenzo panakigasang-gasat ti may isang Ilocano iti syudad ken iti sabsabali pa nga diso idinto dagiti tema ket iti dandano ni Apo Herman ket may papan iti paliw na iti syudad iti urbanisasyon iti syudad iti nalidem nga bunga iti urbanisasyon wenno panagduras iti syudad. Lupay saan isuna nga nairamraman iti nyaman nga gunglo kada pa kainaigan na iti panangtubngar iti kastoy nga phenomenon iti may isang lugar iti panag-development, panagduras, urbanisasyon adda nga dagiti tilinaon ti dandanyo ni Apo Herman Tabin ket may baga nga adda daytoy nga kasla dokumentasyon iti mapaspasamak iti aglawlaw na tanong amin buyog ang pay daytoy iti panagtignay sa bali dayen adda kumbaga susurat ka para iti kayat mo para iti nga tadda kayat mo nga mapasamak pay siya
itibiyang ni Apo Herman aksanggasat ta siyempre nag-opisina It's YouTube Music. uh, Download the app today and get a trial of Music Premium on us. ads dito Restrictions YouTube apply. tinaudi nga nagtrabaho ni Apo Herman Tabin kat iti Asian Development Bank sakbay nga napan di Amerika. So mabalin nga maisupadi na ito kasi dumapay nga manaliw nga talagang tinakdiranda ko dandaniwan da. So gapo siguro iti dakdakkel pa nga responsibilidad di pamilya. Mabalin nga bagam nga naibatan na jay pluma na Apo Herman. Itibiyang mat ni Apo Lorenzo nupay at dadagiti sinursurat na pay kini kasimpungalan na nga ni Apo Sinamar Tabin hindi adadan iti Amerika saan na nakaskado no idilig isusurat da hindi dadapay iti Pilipinas ti malagip tayo nga nauding sinurat na ket may sakin duwa nga sarita nga nangabak iti palangka ken iti arpa apil ni Apo Lorenzo Tabin ket kas kadigiti mo na nga sinurat na adda nga ti tema na ket siyempre da iti American at adda nga may papan iti iliw na nupay nisingit na latamat ti nasidap pamaliiw na iti kadigiti mapaspasamak iti lugar nga ayan na kas pagarigan iti Utah. Okay, so nagitimak ko na tayo itibiyang ti naidumdum mga asidiktirik na tayo iti fact nga dagkabsat dito yung nasisiglat aman nani nasisiglat manurat nga ibaga tayo mat nga nariknawon nadlaw ti inaramid da para iti literatura nga siya no para kanyak nung amin agsurat ka aping amin agsurat kaya then siguradum siyempre dakit mo pasamak siguradum nga orekas kasano sinurat mo kat madlawon no may kan iti pwesto iti literatura so mangpili ka iti mawalin nga pakamamuam wenno bambanag wenno tema nga awan pa iti nang tatatar kada gitoy so kasta kunakon nupay addadamot sa bali pa nga nang tartar iti may papan iti panakigasang-gasat mostly kasi yung mati susuran ni Ilocano wenno iti biyang ni Apo Herman ket wenno iti mading epekto ti urbanisasyon gapo iti nabuyugan iti naidumdum mga siglat damod na gito yung agkabagis orekas kasano damarka nga naaramid da iti literatura tayo iti pakabuklan na iti basi ni Apong Abe kat jay tarao din agad medyo da submit ken medyo da alsum na so siguro san pa'y unay nga napalakay kung no may dilig ka dati base ni Apo Judge Costales iti personal nga level tilang personal nga naman mo tayo kat ni Apo Herman Tabin na nakadkadwa tayo iti insayang kat mi ti Remat Magazine so may sakadag iti boss ko ni Apo Herman Tabin and well iti personal nga level nasungpat nasaya at mga tao ni Apo Herman generous and aware
kiti mapaspasamak iti aglawlaw updated kadagiti posible threat iti humanidad kasi iti kauneg ti panakaammo ni Apo Herman iti aglawlaw na and iti biyang ni Apo Lorenzo Apo Loring damot sa magmamano nga panakikomunikasyon tayo at kinukuana babae iti email ta kung contribute mo iti suna iti Jerry Mat kin customer iti banawag and madakamat dito yung isudagat naggapo iti Magsinggan Ilocosur no Jack Mariro and sigon kadig iti nabasbasa tayo uno na naalalimadama tayo kat pinanawan dati may isang nakurapay nga aglawlaw o nakurapay nga purok sadyay Magsinggan Ilocosur Magsinggan ka di hello kadig iti kakailyan nga buiboy eta taga ano da manong tanod Joby nya amin min ti lugar da manong Loringkin Apong Herman Magsinggal Ilocosur letter T kat bantayo ma tabing tabag bantay Ilocosur so Jai dito iti taksangka sa taon ti nabirukan tayo nga danyo ni Apo Herman dito iti danyo ni Apo Lorenzo G. Tabin agbalkot kan kabayan nawadwad akalgaw ti inibus mo anang sugod iti abkay Alcobar Daran ud Hialeah Rastanura Riyadh Jeddah uray diyan bu tanajib ken naran idamo agluaka iti kabasitan alagip apabengbengen ti sunstorm ken lamis ngam tineneb ti panawen ti riknam at idugen ti ilisem ken widawid mo no mangimed ka iti electronics amang biyag iti aldaw mo iti almonira naihimas pa yan ti panangipasangim iti manok aginatang mo iti sok alawen at dalat tasigga iti bayat dagiti limbang nga madupay ti riyal nga agubog iti disyerto abubon da sadik nupay impatom amafi mukda siniputam ti panagruyag sa saringit da iti salinong timuging amyanan anang imutektikan da iti masakbayan aggudengkan nga gawid kabayan kamadado ti siba asang putam aglunlunoy dagiti sagibong itinamay nilaing matigaganton itilingay ngem natibker kanon da sadik addan tumeng da tumakder iso akunada Filipini agbolkot kan aduna yan tirial nga imbolsam alawen sana ditoy tilubong mo panawam tiganggan naet apagarian anang sepsep na labon apanawen mo balkutem tinabuslon anamnama tadalangit nga uray ken ka tibangunem abaro nga agsapa Yastagina dito yung adanyo ni Apo Lorenzo Tabin kat ni Pablaak iti Banawag iti Abril 21 1986 sumagmamano 2 bulan tinapalabas kalpasan na napatakyas ni Apo Marcos ti akob nagad ni Martin Nievera ken ni Grace Kamat hindi mo mo dito
babaen. So tayo iti Daniel na po Lorenzo Tabin and taksan ka sa tawan ti available nga Daniel na po Herman Garcia Tabin. Next na ko na tayo para kadigiti scholar iti Ilocano literature iti ngagkabagis well at least iti tayak ti Daniel at nakarami iti marka iti biyangmot ni Apo Lorenzo Tabin at dapay nobela na and adong narway asarita may nahin ko lang sabsabali pa yung tema nga tinatratar ni Apo Loren iti kaligsinurat na kat may paban iti identidad iti may isang tao philosophical pa yung mga sarita na dahil may sasarita lang ako nagsardeng ko matilubong tatno dun sa agi tao philosophical na yan bagbaga na nga talaga nga dito yung lubong kat nakatartarayan kat ti tao saan nga makasabay iti adang ti lubong so kahit na nagsabing malbalbalin kaya nairanramot nga talaga pinagsardeng ti COVID-19 ti agarop amin nga aktibidad ti tao sa nga lubungan so kinapudno na nagrigat man nga dakamatan ngam dagiti kaaduan nga tema ti masusurat nga nabanlugan ti lubong and gumtang ti panawon nga agina na dito yung agasan na ti bagbagina kaya nagrigat man nga baga ng mabalin nga may sa daytoy panaginanawon no panagdalos ti lubong iti bagbagina kapugad iti nararamid ti isang katawan babak no panang pasakit iti lubong wano iti nakaparsuaan so isjay 1990s na ito yung sinurat ni Apo Lorenzo Tabin na sarita na and 2020 agda na pasamak nga nakadawdawul a virus nga nang pasardeng iti lubong and tiyempo ti panagdidisaag dagiti tao tiyempo ti panagamiris panagmen na panang panunod no anya nga talaga ti napay nga tayo nga talaga iti dito nga lubong and anya tinasken iti dito nga lubong anya kadagiti nararami tayo nga nasaya at iti dito nga lubong so kasjay da nakita tayo nga ito nag-resume man ti regular nga aktibidad tayo nupay iti biyangko kasla narigat nga mapasama kasi dita amangan no dati COVID-19 ti mangi turong kada tayo iti baro anormal nya para iti lubong kinakaparsuan ken iti sangkatawan iti pakabuklan na iti humanidad kahit aming tao so amangan no suro na tayo nga adadapay nga agbalin anadalos managdaldalos adadapay nga mga ramid tayo kadagiti tignay tapno ti bagi tayo ti salot na tayo ket adadapay nga papigsaan tayo sa ludsod ni Apo Rodel apay nga ta kabayan ti inusar na Apo Mananyo digad kailyan kuma ti pacheck dito adada iti siguro kasla Saudi dito obviously and adada nga kabayan sa ti saritaan do sa jay ta posible nga ti dandaniwan na dito pada na Pilipino saan nga pada nga Ilocano lupay
kasman naniw kumanya kasman naniw dige nga sumbrag ti na fictionismo pa mabalin mat nga peso nga kailian ti dinaniwan na san mat no kami nagsurat kay ti Dani no iti sarita kat san mat nga masapol nga paktual ang sa news kumaan ang mga sa news item nga nandiyan nakasarsarita mo nun niya dahil observer mo isumat ko sa rem iti surada madani uno sarita so may dahil nga obserbasyon nyo apo bro Rodel. Hello ni kada manong manong abe kini manang Cecil linuktak ti may isang base manong mayat hello ken ni bro Nexon, hello ken ni Tanod Daniel, Tanod Daniel. So tajay may isa lang tinabasa to yung Daniw itanapol ring yung anong Lorenzo Tabin yung dagiti sinurat na kat may isa ka dagiti I was fascinated nakas ubing idi kadagiti grade 2 grade 3 kat agbabasa ti nobela ni Manong Loringen kat ko tay dumduma dagiti tema ti nobela na sa no injak nabasa di ko Pakpakawan Verde nga ti dating na di ba lang title na medyo comedy tinabasak nga nobela na kat Burayok ti Paraiso ken adtoy siak Jesus Kristus tomo dramaturgo dahil Burayok ti Paraiso kat may papanti ti agkakabsat nga agduduma ti pamati ken kapanunutan da agduduma ti moralidad da nga medyo tragic ti nagbanagan dagiti nga pamilya and lagi adto siya Jesus Kristus tomo dramaturgo naibasar iti Jesus Kristus tomo Jesus Christ naibasar iti kabibiyag ni Apo Jesus well adyan ti malagib ko injak na subyanan after hindi na paot ni tempo sumayad nga subyanan di grade 2 grade 3 dito ti malagib ko nga tema dali nga nobela nga medyo saan nga masurutan dagiti readers naruam iti naga natin simple nga plot simple nga panagistorya medyo naunag dahil nga nobela at isak Jesus Cristo mong dramaturgo kunan ni Adi Ronnie Pakpakawan Verde makapakatawa nobela nang when yung jak nabasa pa yung dajay nobela kasla may panggap ka di tay kasaritaan da nga kakasiraan da Apo Lorenzo Tabi nga may kakasiraan da ka idi da kada Apo Peter Lahulian Persiliano Bermudez Reynaldo Duque Dionisio Bulong ay mapandan sa labang bisita Apo Dionisio Bulong ni Apo Lorenzo Belen Leonardo Belen dumapay thank you manang Emelda medyo nasapa nga nag live tayo nasapa kami ngayon ng gabi so asjay naganan so no apay nga malaksig kada jay pas nakon sa bali ti dating na dagkabagis nga pada nga nasiglat ito pa nagsuratan
Niranran na pa nga na po luring at nakaasawa pa yung tinalaimot lang nga manurat ni Apo sinamartabin. Although sa adad nga sarita ti sinurat ni Apo sinamar, nung pinadas naman iti nagdaniw awan ti malayog ko nga daniw na. And kastapay kat thank you manen iti panangkad kadwayo iti daytoy kabsat yo kagumilan yo. Inton bigat padason tayo no sapay kumata ato ti masukisok tayo inton bigat titrataran tayo mananiw kad Apo Benjamin M. Pascual ken Apo Prodigar pa Diyos. Nasdaw kayo apa no api nga sudaya medyo nataingan ken medyo agkabanwag. So dakamatan tayo ito ng ligar no api nga ingkad din tayo nga pagkadwa ni suda nga trataren oray ti isang kabasit kabalan tayo mang tartar kadagiti nga manlaniw ken mangbasa tayo maten iti may sa akin dua may sa uno dua danida basta pa ikat ganun tayo kuma lalo kat ay nga pa iti Abril 30 ti quarantine